Kangon City, crime kaya thokli ba city ni nimidang ama yang su theng ri ba matam ni kana ko banha ani lambi da thawag ama chatmin ru ba dagi thawag ko mali syam matam se kaya phatra bani mi afa ba theng na ragadi fai phatta ba theng na ragadi kudom thi ba khoi hojik se ka hena theng ri da karigino mi tak tai misidi asumna wari saduna footpath mathakta chatli maikai amadana kana guma masak khangdaba kharana yengduna lei matang sare hojik lagli basidagi hawrase soidana yaragani plan pumba bhai adu oregana kana muk kaidona nairiba manglom degi naiko sakilo naiko kaidorage kari lerage ima sidi kari nige kari muk toreke hain tabagama chalu bani khoigi lambi thado se lambi thado tunglom degi amana ouch sham kaidore karigino mabu phuriba nakhoi kanano ngawrbra ibe mesidi thona bu leikreda karino sidi pirakloidana khoi gi apamba chathabada kanana tingani Syam mamanabi ki beg munkre haiduna gunda sing aduga muknarubada mangonda tin puraki ayo nakhoi bu saro mi bu atuk satina phuri ba karigino kana lege mi harle ekoi bu kan mi yo mi harle lao ko na chim do kan na ekoi bu khangning labadi masina nangi saruni aya kana mata changlakti kana masu mateng pangbirakidi chaina phanglabi mahak lemai thakta ta duna hik kapli adubu kana kumba amadi nasagi ki tawriba action sing ado yenguna tanjang ngaiduna leiramni matam ngai view makha ge mok matam ngai view